Kipa umin, tuni nikho a hitabang phat pha kahin mu theina chungchang ahin, tuni nikho a chilai muna phat chomcha Pathen thudol a houlimna dinga koitabang angai ho ahilouleh aja ho jouse nabonchauvin kakipana salam kahin bol in ahi. Chule adeh deh a tulai hin Pathen thusei hi mi hi tam tauvin, hoilai hoilai a jong. Ahin, thu kisei ho jouse hi ngaidan jong kibang pon, asei ho jong seidan akibang pon. Khat sei chu khat in jong alah theina umin, khat sei chu khat in alah theilouna umin, hitabang chu aumin. Ahin, athupi pen a chu Pathen toh ikipolkhom ding u, ahilouleh Pathen eiho a hung kiphon ding, Pathen inei ding pau hi thupi pen a ahi. Hiti jeh chun hiche thudol a hin ngaidan akibah lou, seidan akibah lou jeh chun mi tamtah igam mang gam tauvin ahile, hiche jeh chun kapuna mama in. Chuti jeh chun phat chomcha hiche Pathen thudol a houlimna dinga, ahilou ahile kihoulimna dinga hi, tuni nikho a Luke bung 3na chang 4na sunga, chang 5na sunga hin phat chomcha khat kihoulim dingin kahin simlah ding ahin, chujou tengle athudol hi chomkhat houlimna kahin bol ding ahije. Simpen taute, gamthip a khosam o khat in Pakai lamlen semtohsan koiyun, alampi semjang un. Chang 5, damkom chengse kidip chama, molsang le lhangsang jouse kison nen ding ahi. Lamkon chu kisujang a, aphona chu kisunam ding ahi. Chang loupi simlhahna ibonchauvin Pathen athu malsom hen lang. Tua isimlhah nau hi mi tamtah in angaidan in isei soh kei uvin. Hichea hi gamthip a khosam o khat in ati pa hi koi chu asei ham ti hi ihetsau hijongle vel a kahin seinom chu, John in Pakai Jesu Christa hungna dinga alampi ahin sem a, aman ahin sap pa chu, hiche pa chu avetsah ahi. Hijeh chun Pakai Jesu Christa ama Pathen chapa leiset a hi ama hin michonsete, vannoi leiset michonsete jouse huhdohna dinga kona ama hin leiset a hi tahsa phe a eiho bang banga ahung umlou ahile Pathen toh ikihou theilou ahitah jeh a chu. Hiche a chu Pakai Jesu Christa ama hung penna dinga hi phat masa a ama lampi sem a hi themgao John chu ahin sol masat ahi ti chu ihetsau hijongle in vel sei kit u ahin. Hijeh chun aman aseina tua isimlhah bang uva chu gamthip a khosam o khat in Pakai lamlen semtohsan koiyun, alampi semjang un ati. Damkom chengse kidip chama, molsang jouse, lhangsang jouse kison nem ding ahi. Lamkon chu kisujang a, aphon chu kisunam ding ahi. Chule mi jousen Pakai huhhingna amu cheh ding ahi tia kisun bang chun ati ahi. Hijeh chun molsang le lhangsang jouse ati pa hin. Ajeh chu Pathen a dinga chu kiletsahna le ahiloule kiloupina, kiloupisahna kiti lungthim ivop pau hi, hiche pa hi ikisuhnem louva, ikinemsah louva ahile Pathen toh kimutona chu hitheilou ahin. Hijeh chun koitabang officer kahi, ahiloule ichan gei ham khat a mi thupi kahi tia kingaito jouse chun, hiche jousen alungthim sunga hiche kiletsahna ahiloule ama chu mihem lah a chu kimanchahna dol a chu alen tah khat ahiloule loupi tah khat ahiloule lamkai tah khat jong chu himai thei ding ahi nai. Ahivangin hitabang dinmun a aum pa chu aman, hiche pa chu akipom a, alungthim sunga hiche pa chu achepi a, ahile hiche pa chu Imacha hilou banga aman alungthim sunga Pathen ma-anga dinga kinemsahna neilouva hiche alunggel pa ahiloule hiche apanmun pa ahiloule akiloupisahna pa chu, achepi laichan seh a chu ama a hi kineosahna pa chu um theilou ahi. Hia chu aman kineosahna nei a, hiche ho jouse chu imacha louva ahin gel a, loupi tah a anatoh mun hihen lang, ahiloule aletna leng hihen lang, ipi hijongle hiche dinmun a kona chu kineosah tah a ahung um theilou bou. Hichea chu Pakai Lhagao hi ama lungsunga hi hung lhung thei ahi. Tekahna khat in ti khu ilah lut dinga ahi tengle, janglai a khun ama lutna dinga khu anem lang lang a hi alampi khu kilai ahi, kihot ahi. Hiche dungjuia khu tui hung ahi. Chuti ahi a chun Pakai Lhagao hung na ding kiti chu kineosahna tilouva chu ama hi lut theilou ahi. Chuti ahi a chu John in ana sapdohna chu molsang le lhangsang ati ho chu ipi ham, hiche ho jouse chu, thunei thanei ho hihen lang, leng le lel hihen lang, ahiloule ipi hijongle hiche dinmun a kona chu kineosahna pa chu anei theilou le Pathen Lhagao chu ama a hi lut theilou ding ahi ti pa chu, hiche pa chun, molsang lhangsang ti pa chu, hiche jouse chu kison nem ding ahi ati chu. Ajeh chu ipi ham tile ama kineosahna kisuhnemna aumlouva ahijongle Pathen ma-anga chu koimacha asang alen um theilou ahi. Hitobanga chu um ahi jeh chun Pathen Lhagao hungna dinga chu, Pathen Lhagao Theng ilungthim sung uva ilah lut theina ding uva chu, eima, milen milal hi hijongle hen, imacha hilou cha hijongle hen, ilungthim sunga kiletsahna khat chu ipoh lai chan cheh uva chu Pathen Lhagao hi lungthim sung uva hi lhung theilou ding ahi ti chu kichet tah a kamu jeh a chu kei jong hin hiche hi, seilou a kan gelkhoh jeh a kan seidoh ahin. Hiti chu ahin. Chuteng le, damkom jouse kidip cham ding ahi tia asei kit pa hin. Damkom ati teng le ipi ham tile anem lang avetsah ahi. Hijeh chun damkom jouse kidip cham ding ahi, ati. Hijeh chun koi jongle kineosah tah a um mi chu Pathen in ama Lhagao Theng chu alungsunga alhun teng le chun ama chu akineosahna a kona chu achom a ama chu neo deh talou ahi. Hijeh chun Pathen in, Pathen Lhagao ama chunga alhun teng le achom a ama jong neo talou ding ahin. Chujongle hitobanga chu Lhagao a hi koimacha alen chom umlou, aneo chom umlou tina ahi. Hijeh chun numei jong um talou, pasal jong um talou, Lhagao lama hi boncha kibang chet ding pa khu Pathen doi ahi ahi. Hijeh chun hitobang Pathen chapa chu ahung teng le hitobanga chu mihemte hin ilungthim sung uva kiletsahna le kihoithosahna, kiloupisahna kiti ho jouse ipeidoh uva ahi teng le Pakai Lhagao chu ilungthim sunga hi hung valut thei ahilou ahile ikikou lut thei ahi ti chu, iseidoh u ahi. Hijeh chun hiti tobanga chu masang laiya jong leiset chunga hi mihem hi Pakai Jesu Christa hung penna dinga jong hi, atekah khat in, sei le hen, lekhabu khat kana mu chun hitin asei in ahi. Nungah ho chu lengte nungah, lengte sunga hung peng ding ahin, nungah ho chu, nungah theng sunga peng ding ahi, ti hi, ahung kisei in ahile. Hiche Pakai Jesu Christa hung penna dinga hiche phat laiya chu hiti chun ana kisei in ahile. Hiche va hin, lengte nungah ho chu adeh deh a amaho hi Pakai Jesu Christa Emmanuel kiti Pathen chapa hung penna ding chu mi jouse chun a-ol cheh ahi. Hijeh chun, nungah theng ho ahilou le nungah hoi ho, nungah ho, lengte nungah ho, hitobanga chu amaho hin, hitobang Pathen chapa hung penna dinga chu amaho hin thenna angai e tia amaho hin, tobanga chu, kisil thengna jong anei uva, chuteng le nikhat sunga hi vei sagi gi kisil jong um uve ti jong chu lekha chun asei in ahi. Hiti chun nungah theng ho chu, nungah ho chu kisuh thengna, hitabanga chu anei uva, polama hi thenna hatah a abol u ahi. Ahinla, Pathen vetdan le eiho vetdan hi ana kibang pon. Hia chu Pathen in ahin vet a ahi teng le, apolam thenna pa chu mihem in imu u ahin, asunglam thenna pa chu mihem in kimu lou ahin, Pathen in amu ahi jeh chun. Hiche nungah ho lah a chun, Miriam hi, ama hi, mi lungtheng tah ahi jeh chun, ama hi Pakai vantil in hetsahna ana pe a, hiche Galil gam Nazareth khopi a chu ama ana cheng ahin. Hijeh chun ama koma hi Pakai vantil hin hitabanga chu thu agapeh ahitan. Hijeh chun ama chun vantil chun nungah nu jah a chu Miriam koma chu nangma gai in atin, chapa khat nahin ding, amin Jesu nasah ding, chule ama chu hung len ding, hung khangkhang intin, chule ama chu apu David laltouna a hung tou ding ahi, tia vantil chun asei ahile. Chulai tah chu ama hi lunggimna a dim jeng ahitan. Ipi i kati ding ahilou le, ipi iti nahi ding hitam ti ama hin alungthim a hitah chu agel lungkham tah ahi. Ahin chuche chun vantil in aseipeh tan. Hichea chu ama jong hi tun thinglhang gam sunga nanu lamnu Elizabeth koma che tan tia asol ahile. Hichea chun thinglhang gam sunga ama jong Elizabeth koma chu agache le Elizabeth chun hichea chu ama chibai aboh ahi teng le, hiche ama sunga Elizabeth chu asunga John avop pa chu mi jouse hin hiche nu chu atahsan ahin. Ahi ti jeh a chu ama sunga chu naocha chu hung kichop phat na chun ama jong chun chibai sah chungnung nu, navang aphai atia ama hin kipa thu Miriam koma chu asei ahi. Ahile hiche phat na chu Miriam jong hin akigel, akigel ahile alungthim a hi hung kipah roh in. Hitabanga chu Pakai Jesu Christa hi ama sunga hi, Miriam sunga hi hung kijil ahitan. Tua hiche umdan isei lona pen u chu ipi ham itile, chulai a mi nungah dangdang te ho jouse chun thenna hinkho ahilou le thenna ati uva amahon apolam thenna hatah a ana bol u ahin. Ana kisah vang hichan geiya chu apolam thenna a amahon hatah a ana kigot vang uva chun, Pathen in avet dungjuiya chu asunglam thenna pa chu ahin vet ahitah jeh chun, asunglam thenna chu Miriam in anei hitah jeh chun, Miriam koma chun Pakai Jesu Christa hi apenna dinga vantil chun thu agapeh ahitan ahi. Hiche chun ivet ahile, tekahna a kahin seina khat a chu, tulai a jong hi, eiho jouse jong hin, Pakai Jesu Christa ama December tarik 25 teng le peng ding ahin. Hijeh chun hichea dinga chu ipi iti kimanchah diu ham itile, lamkai ho, ahilou le houbung sunga mopo hon kihouna nei uva, nehkhom in bol u hite, ahilou le chagum bol u hite, ati dungjuiya chu, hitabanga chu ikimanchah u ahin. Ahile, hiche a chun, hiche ama hung penna dinga ikigot dan u chu kagel ahile, masang laiya lengte chanu ho ana kigot a, apolam thenna hatah a apolam a akigot tabang uva chu, tua jong hi Pakai Jesu Christa hung peng ding ahitai tia, eiho ikigot dan u ivet ahile, apolam kigotna ngan changa ikigot u ahin. Ahinai, nehkhop chahkhop bol ding ham, chagum khat bol ding ham ti vang chu, hiche chu alou theilou ikigot nau ahin. Ahin, amimal cheh a kona ikigotna diu chu ipi ham itile, ilungthim sung uva hi Pathen Lhagao Theng chu ahung lhun theina dinga chu, hiche chu ngai ahitan. Hiche chu iti kigot diu ham. Number 1 a chu. Ajeh isei jou. Molsang lhangsang suhnem ding, ahilouleh damkom ho jouse kidip tam ding ati bang gol a chu. Ilungthim sunga kona, loi le gol toh kinahna ho, kilungdouna ho, kilungnopmona ho, ti ho jouse chu. Tua Advance Christmas iman uva kona hi, hiche ho jouse hi, ikihil uva tengle. Hiche ibol ding dol ho, ibol lou pau chu, ibol diu ngai ahi. Ajeh chu, ilungthim sung uva chu, doulung ipoh gun kei uva, ahilouleh lungnopmona inei gun kei uva. Ahile, hiche va jong chu, hithei lou ahi. Aban kit in ikigot dan u chu, abang khat chun. Golnop chepnop ahung kibol ahi tengle, hiche va chun, ipi ham khat bol ing kate, ti tabang, lungthim a hi, kigotna khat nei chu na. Inei soh kei u hi. Abang chun, mi tot them ho chun, mi nuijatna ding ipi kisei le pha ding ham ti, aho ihol thu pan tauve. Abang chun ipi ham abang in, koi tengle, keiman, la hi jat jat sang kate, ti ho bang, iga gel tauve. La sa chu phe nai, ahivangin, mi ja ding le mi ngai ding mai mai a, ahilouleh, hiti tabang a chu, polam a, ivet uva, ibol pau hi. La sa hi jongle, asung langa pohnatna nei a kona, sa pa khu ngai ahi. Ahivangin, la sa ho jong chun, ithepna ibol theina por a la sa ding. Ti ho hi, igel ta jeh uvin chun. Ahile, hiche jong chu, ala sa chu aphamo ahipon ahivangin, ikigot nau chu dihlou ahi. Ahitengle, hitabang a chu, abang khat jong chun, atekah khat a, koi tengle chun, hitabang von hoi von pha kanei a, so kabol ding ham. Ti ngan chang ikigong tauvin. Hia chu hiti ho jouse, polam a ikigotna ho jouse hi, hiche ho jouse hi. Ifelna ding uve ahi. Hia chu Miriam chu apolam a kigong hilouvin. Apolam a chu ahet tho ahi nai vangin, asung lam a chu ama kigotna chu, ama hi atheng ahi, nungah theng ati chu. Hia chu ama hi alungthim thengsel ahi jeh chu, ama sunga Pakai Jesu Christa hi, hung kijil ahi. Ahile hitabang a chu eiho jong tulai nikho a hi. Pathen koma veija ding tauva, ahilouleh Pathen koma veija ding kauva, ithum uva, ipen vang uva chu. Pathen lhagao hi. Ilungsung uva alhun theina ding ahi. Eihon. Ilunggel phalou ho. Ijakai jouse chu ipailou uva ahile. Itin ama jongle. Ama chu hung lhung theilou ding ahi. Hia chu Nikodem le Pakai Jesu Christa kihouna a, Pakai Jesu Christa Nikodem koma, koi jongle tui a le lhagao a pen loule, Pathen gam alut thei poi atile, ama chun mi ateh tengle, ani veichanna a, anu oi sunga lutna, peng kit thei am ana ti, alungdong ahi. Ahivangin Pakai in ana seina chun hui khu toh ana tekah in. Hui khu hoilanga kona hung kipan da, hoilama che ahi ti chu nangman nahepon. Ahivangin, hitabang khu ahi, pengthah kiti chu, ana ti ana hi. Hia chu mihem in, ilungthim sung uva, hiti tabanga chu, ikisuhtheng uva Pathen deilampi chu lunggelna inei uva, ahilouleh, phatah a Pathen dei a chu ichon masat lou uva, ikisem masat lou uva ahile, Pathen lhagao chu hung lhung theilou ahi. Ahivangin, hiche va hin, apolam lunggel a igel uva ima jouse hi. Jesu Christa chu, itahsan pou le vangam lut dinga, kisai gam ahita, kigo gam ahitauvin. Hiche hi, ifelna ding u ahi ti hi, mudoh thei ahin. Chuti ahi chun kan kute ho, tua jong hi Christmas ahung hi ding teng le hin, hiche masanga hi kigotna ding dan hi, hitabanga chu, jat chom chom hi min kigotna nei hen nang jongle, nang le ken phatah a ikigel ding ahi. Ilungthim a hi phatah a Pathen dei a chu tukum a hi, akichaina hin tin khovel le vang chun, kum thah lang teng le vang chun, kadinmun ijakai jouse hi, akhelsa a kagalkai ding ahi ti chan geiya hi, lungthim hi nei ngai in, kigot angai in ahi. Hia chu, ibol ding pa ibol lou a, ikigot ding pa dungjuija chu i kigot lou ahile, ijat in tao jong lang, ijat in seng lang hijong le hen, hiche ho chu Pathen in eijahpi deh lou diu ahi. Chuti ahi chun vannoi a mihem hiti jat le hi simsen lou ahitan. Ahile hiche lai hi nang le ken Pathen lunglhaina i bol lou ahile, ipi chom kilou e, vannoi mi kihi thotho e. Hijeh chun Pathen lunglhaina i bol a, Pathen lunglhaina a chu i chon a ahi teng le chun, hiche va chu Pathen eima hung kiphong ding ahi. Hiche pa khu angai in ahi. Christmas masanga hi, adeh deh a, Jesu Christa birthday, apenna nikho, ama hi BC 4 a hung peng ahitan, hijeh chun tun AD, kum 2024 ahitan. Hijeh chun hichan geiya hi, kum 2000 val a hichan geiya sot ahitan. Hiche sunga jong hi, nang le ken hinkho in mana, hinkho i nei ahitan. Hiche sunga jong hi, kigotdohna i nei lou ahile, Pathen chun eiho chu einga nga diu ahipon. I leiset hinkho chu itina bei ding ham ti hi kisei thei lou ahi jeh chun. Tukum a galkai lou jong mi tamtah um ding ahi. Teng le, nang le kei chu tukum a hi i galkai ham ham a jong le khovei a i hinkho kichai mei thei kit ahi. Hitabang ahi chun i hinkho sung uva hi Pathen toh kimuto lou a, ahilou le Pathen lhagao i lungthim sung uva i sung lhahsah lou uva ahile, Jesu chu ka tahsan a ta, huhhingna a i kipom meimei uva chu kimohsai lou ding ahi. Jesu in ama Lhagao Theng chu i lungsung uva hi alhun lou a khoh ahi nang, ahi ka inkote ho. Jesu in hiche na dinga chu, ibonchauva Pakai Jesu Christa hung pen masang ngei ahi. Tua hi hung pen na dinga hi, i kimagot na diuva hi, eima le eima cheh in, i kigot cheh uva, i kigot ding dan u chu, Miriam banga chu, i lunggel le i ngaito nau hi, ipi ham. Ka insunga, ka insung mite lah a, ipi chu anohpha um am. Teng le, eima dinga kona, eima dinmun a kona, ipi ka lunggel a kona hi, Pathen deilou ipi ka bol doh am. Ajeh chu, Pathen hi mihem a mo chen ahipon. Atheng tailou a chu Pathen hi mo chen theilou ahi ka inkote ho. Ajeh chun masang laiya, Potdoh bu bung 19 lama khu ina sim leu chun i hetsau ahin. Israel mipite koma Pathen lungdam sela hung kilah ding ahin. Ahivangin Pathen mai chu avet ngam lou jeh uva Israel mipiten Mosi jah a, nangman Pathen sei ding chan chu athu chu hin pon lang kihon bolna ving kate. Ajeh chu keiho koma, Pathen chu thu seisah tahen, tia ana kham u. Ajeh chu kicha behseh u. Khatvei agol gin ahet uva kona chu kicha val behseh tauve. Ahin Pathen ana sei chu, ana kisutheng un ati chu. Hia chu kisutheng lou uva ahile, atheng lou kiti chun Pathen mai chu avet ngam lou chu. Hitabanga chu um chu. Hia chu theng kiti hi Pathen, tua hi Pathen Lhagao Theng i lungthim sung uva chenna dinga chu, eiho hi kisutheng lou uva ahile Pathen hi cheng naisai lou ding ahi. Hijeh chun theng kiti hi polam kisuhthengna pa chu polam tahsa thenna ahi nai. Ahivangin theng kiti chu lungthim theng kiti pa hi ahi. Hia chu Matthew bung 5na a chang 8na khun i vet a ahile, mi lungtheng ho anunnom ahiuve, ijeh inem itile amahon Pathen amu diu ahi ti ve ta. Hia chu mi lungtheng ho ati chu. Hia chu hiche thenna tailou a chu koiman Pathen amu theilou chu. Mu jong amu ngam lou di chu. Hiti a chu, tua hi, eihon Christmas hi, kum ijat jat in man u hitam, hiche sunga hi. Tuni chan geiya Christmas kamang in, kei hitabang in dinmun kakikhel in. Hijeh chun Pathen Lhagao in kalung sunga na ahin tong in thu ahin sei in Pathen in kihoupi ti hi um behseh lou hel ahi ka inkote ho. Hiti ahi chun tua kipan in i chondan, i nundan u mi hilouvin eima kikhol cheh hiu tin Christmas hi mang lou hen ti hi adih dih a deisahna jeh a kisei ahi. Hiti jeh chun kei jong ma kahipoi. Ahivanga chu athu Pathen toh kipolkhomna dinga chu ache dan chu isei u ahi. Kei jong hiche dinmun a chu kakikhol ding ngai ahi. Nang jong na kikhol ding ahi, koi jong le kikhol diu ahi. Hiche dinmun a chu i kigot lou uva ahile, iti jongle Pathen chu toh i kimuto lou diu, Pathen chu i kinai thei lou diu ahi. Hia chu Israel mite ho jouse jong chun Pathen chu amai avet ngam lou nau chu ipi jeh ham? Amahon Pathen lungdamsel a hung jai vanga avet ngam lou chu ipi jeh ham? Mihem hi koima michonpha kium lou chu. Hia chu amai avet ngam lou ahi chu. Pathen lam chu avet ngam lou ahi. Chuti chu ahi. Hia chu tua jong nang le kei in phatah a i kigot a, phatetah a, hiti tabanga chu lungthim thengsel a i um a teng le, kichatna ding jong um lou, tijatna ding jong um lou, thengsel a dinmun i nei ahi teng le, hiche a kona hi Pathen lunglhaina eima chunga hung lhung ding ahi. Hiti chu ahi jeh chun, achom lam tah a phat chomcha khat a dinga, Christmas masanga phat chomcha khat a dinga i kigot theina diuva i seidoh u chu hichan chu hintin, tukal tubana jong phat kimu ahi teng le, hiti tabang subject chom chom hi jongle kihoulimna ho hi aban ban in kinei kit nan tin. Tunia dinga hi phat chomcha khat i houlimna u chan chu seikhel, seival um jongle Pathen le nangho nei ngaidam uvin lang, i seikhah u bonchauva dingin Pathen in athu malsom tahen, kakipah e.